Ako si Christian. Magadawat kanimo. Gidawat kanimo. Kung sa may sagod nimo niya. Bi. Di ingon nga akong asawa. Inyong nga asawa. Sugod nining adlaw Sugod niyo ang adlaw. sa kalipay o sa kasakit, Sa kalipay o kasal. sa kahayahay o sa kalisod, Sa kayay o sa kalisod. sa balatian o sa maayong panglawas, Sa balatian o sa mayang palawas. panggaon o hinugmaon ko ikaw. Pagkaulipang ko ikaw. Kamatayon lamang ang makabulag Matayan lamang makabulang. natong duha. Magtundo. Sumala sa balaod sa Dios, Sumala sa balaod sa Diyos. diha sa balaanon nga kaminyoon. Sa balaano kaminyo. Amen. Amen. Sige po yan. Ngayon, ikaw na po ay gunit sa tuong kamot ni Christian. Yan, sabat ka na ko, ha? Ako si Miralyn. Ako sa ilalim. Magadawat ka nimo. Magarawat ko ninyo. Bi. Ingon nga akong bala. Ingon nga akong bala. Sugod nining adlaw Sugod ninyo at lawa. sa kalipay o sa kasakit, Sa kalipay o sa kasakit. sa kahayahay o sa kalisod, Sa kahayay o sa kalisod. sa balatian o sa maayong panglawas, Sa palatian o sa maayong panglawas. paggaon o hinugmaon ko ikaw. Pagkaon o hinugmaon ko ikaw. Kamatayon lamang ang makabulag Kamatayon lamang ang makabulan. natong duha. Natulong. Sumala sa balaod sa Dios, Sumala sa balaod sa Diyos. diya sa balaod ng Panginoon.